baka po nagkaigwa lang po kay ibang areas na nagkaigwa kay pagkukulang kay tubig. Opo. In 15 minutes kung ano po ang Yeah. nangyari. Pero ang totoo pong schedule, iyo po ang mapuon sa dahil sa total plant shutdown. Yeah. Kan hydro. Mapuon po yan dapat alas 2. Ngunyan na hapon. We will have 12-hour total plant shutdown. Tapos alas 2 ngunyan na hapon hanggang alas 2 sa agang-aga. Ayun. Opo. February 17. Kaya lang po, so pag-restore kang normal supply, baka po abuton po kay 24 hours. Iyo baga. Yan po ang ali sa barangays 1 to 41, 57 to 59. Sa norte po ang pinagkakuhaan nila hitubig. Yan po ang pababa sa Buyuan, Bunga, Matanag, possibly so Palaog, Digi sa Bawang Apre, Opo. hanggang Arimbay, Rawis. Yeah. Biga. Opo. Di man po kita nakakabot sa Padang, taigwaman po sindaki wala po sinang nakakapixel sila po. I see. Tapos ini po na interconnection kay kang clarifier line. Opo. Duman sa existing pipe network kang water treatment plant, ito po ang ikibuon mo niyan. Tapos ito terminate man sa old electrical system, tapos ma-upgrade kang electrical system kang substation, tanganing ma-commission na so bagong electrical system. Yeah. Kaya lang po, mas po ini magibo, igwa man giraray po kay Puhan, papaandaran po nila sa dyan. Magigibo tulos so they man tulos ma-operationalize so electrical system. So magamit ki genset from February 17 to February 18. Okay. Gusto sabihin even after genset sa nang gagamiton, sana day mag-back down sa genset ninda. Iyo baga. Ko po kaso hapon igwa po sinang duang genset na available sarong 750 kb sarong sarong 1,000 kb or 1 MB ganun ang pagninda. Opo. And pinaghihiling ta po na sana di man masyado makapektar naman sa water supply and pressure. Iko po kita ki water quality problems pag-abot sa supply kang LCWD. Opo. As in, sarok kang pinaghihiling na rason, iyo ang bako masyadong maray na quality na nakukuha kan PhilHydro ali sa yawa. Okay. Kaya imbis ng lalo na pag nabubulabog si yawa tapos igwa ki quarry or kung igwa ki paguran, mas difícil po dumalagan so sa mas nakulang gastos sa trabaho, effort ang kaipuhan tanganing mas malinig na malinigan sa tubig. Okay. So sabihin, filter as in magluwas na klaro. Ang minaluwas po, nagkaigwa po sinda ki ining water clarifier o pinagigibon mo niyan sa water clarifier. Bako pa po tapos ang water clarifier. Okay. Ali po ako masubago duman. Nagwe-welding pa sana po kan mga nagkapirang so palibot ka ini. As in later siguro baka ang sabi nila March 30 pwede na ma-operationalize. Mga katabang po ini doon mismo sa indang fasilidad na imbis na bagang dumiretso sa tubig duman sa indang bulk water treatment facility. Treatment facility kan bulk water facility. Maaging una po duman sa garo dakulang tangke. Ang tubig bago po paglaog sa system malaog na duman. Ibig sabihin mababa po sa mga debris. So mga natitipo na mga materyales na dapat makasabay. Ang pump out ng daaling duman paduman sa treatment plant. So nasa ibabaw na tubig sana. So mas madaling dinigo nito. Kulang kidugi, kulang kiragpa, kulang kiati. Ayun. Okay. Hopefully po mangyari mananggad magkaigwa ki mas maray na supply. Mas maray na klase kan tubig o kalidad kan tubig. Tapos ini. Sa indang projection,
pwede sila makasupply kay 30 to 36 na million liters per day. Aha. Na iyan ang sa tuyang ihiling na standard, mga 30 man lamang, para makadagdag tuman sa tubig ng Legazpi, Apo. sa mga taga Legazpi. As in, pagtakol man ng tubig, takol man ang maabot kayo ni. Yeah. As in, it will also mean additional revenues. Dahil nakulon po ang mga harong, sa mga households na maluya ang nakukuha ang tubig, siyempre kulang man ang sa inang pinagbabayadan. Yes, Sa yes. paski 250. Aha. Dahil nga dita, ababa sa minimum ang sa inang nakukuha. Maski ang requirement din naman sa langkaw. Yep. So, ini po ang mga pinag-i-expecta, pero pa po ini tulos-tulos. Sa Okay. na po ini kan mga steps na dapat gibuhon tanganing mapakaray ang buong sistema. As in, dahil po ini pig-expect na matatapos ngunya na alda, February 17. Dahil saro lang ini kan mga preventive kan mga interventions na pwedeng gibuhon hanggang sa matapos ang water clarifier na ini.